Ond ni'n dod ar diweddara i chi o'r dwyrain canol yn gynta, gyda seibiant yn y rhyfel, sef cydoediad yn ei ran ar hyn o bryd. Ond mae heddwch yno yn fregus iawn, gydag America ac Iran yn dal i fethu gytuno ar y ffordd ymlaen. Dyma'r manylion. Ar ôl 6 wythnos o ymladd, mae yna seibiant yn y rhyfel rhwng yr Unol Daleithiau ac Iran, am y tro o leia. Wythnos diwetha, cytunodd y ddwy wlad i gydoediad, sy'n golygu stopio'r ymladd am y tro. Dyma be oedd gan ysgrifennydd amddiffyn America i ddweud wrth wneud y cyhoeddiad. Now we have a chance at real peace and a real deal. Mae'r cytundeb nawr yn golygu bod llongau yn gallu chwylio drwy cilfor Hormuz unwaith eto, llwybr cludo nwyddau pwysig iawn. Roedd Iran wedi stopio lot o longau rhag teithio drwy'r cilfor, gan olygu bod prisau ole wedi cynyddu dros y byd a gwneud pethau fel petrol yn ddrud iawn. Ond ar ôl i drafodaethau heddwch rhwng America ac Iran fethu dros y penwythnos, mae Donald Trump nawr yn dweud y bydden nhw blocio llongau sy'n teithio i neu'n gadael Iran. Seibiant am y tro felly, ond y ffordd o ddod ar ryfel i ben am byth yn dal i fod yn aneglur a'r tensiynau yn parhau.